Mae Plaid Cymru yn siarad am uchelgais, ond dyn nhw ddim eisiau chi glywed i uchelgais nhw dros annibyniaeth a chwalafar Deyrnas Unedig. Mae'r reform yn masnachu mewn dicter ac atebion hawdd. Maen nhw eisiau chi fod yn ddig, neu ni eisiau chi fod yn well. Mae Cymru yn heiddi gonestrwydd ynghylch y dewisiadau sy'n o'n blaenau ni. Dyn ni ddim yn gwadu'r heriau mae Cymru'n wynebu, ond dyn ni yn cynnig rhywbeth gwahanol. Cynllun difrifol ac uchelgeisio wedi seilio ar brofiad, wedi wreiddio mewn datganoli, wedi ganolbwyntio ar gyflawni. Felly, ymhen ychydig o fisoedd, mae Cymru yn wynebu dewis clir. Cynnydd gyda chynllun neu protest heb ateb. Pleidleisiwch dros Llafur Cymru ar fai y seithfed am genhedlaeth newydd o arweinwyr llafur sydd â dyhead uchel i chi ac i'n gwlad.